Чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Алексей Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр кӑҫалхипе 12-мӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑннӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе Чӑваш наци вулавӑшӗнче паллашма пулать. Курава Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем илемлетрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Алексей Кокель ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери пленэр Чӑваш Енри кӑна мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхри тата ытти ҫӗршыври паллӑ художниксене пӗр тӗвве пухать. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ наципе пуян Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн студенчӗсем темиҫе чӗлхепе сӑвӑсем вуларӗҫ. Ҫапла майпа хӑнасем чӑвашсемпе вырӑссен ҫеҫ мар, таджиксен, узбексен тата туркменсен чӗлхипе, культурипе тата йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Эп ҫуралнӑ Чӑвашра, паттӑрсен эп йӑхӗнчен. Чӑваш ҫӗрӗ, эс ялан капӑрлан та чечеклен. Сагынч соҳилидан sizni izlayman, Shirin tushlarimdan so'zlayman. Яндың да син, туңдың да син, нишләтмәде язмыш сине? Тухса калаҫакансем, пленэра хутшӑнакан сӑрӑ ӑстисем Алексей Кокель ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи вырӑнсене кӑна мар, республикӑри ытти яла та ҫитсе курнине, чӑваш халӑхӗн культурипе, йӑли-йӗркипе тата пурнӑҫӗпе паллашнине палӑртрӗҫ. Тавралӑх илемне, унта пурӑнакан ҫынсен сӑнарне пир ҫине куҫарнӑ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ Алена Иванова ӳнерҫӗсен пултарулӑх шайне картинӑсем тӑрӑх хаклама пулать пулсан, филологсен вӑйӗ чӗлхере терӗ. Чӑваш, вырӑс е ытти чӗлхене ҫӗр ҫинче упраса хӑварас тӗлӗшпе мӗн тунине кӗскен каласа пачӗ. Алексей Кокелӗн ятне ҫӗклессипе уйрӑмах нумай тӑрӑшакан Владимир Васильев куравсене ҫӳллӗ шайра йӗркелеме пулӑшнӑшӑн пухӑннисене тав тунӑ май пленэр сумӗпе шайне ӳстерес енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарчӗ.